peudeuh bak pada. Geugrôp Imum Lôn Bata ateueh Jawa Mesrat, crup, crup geuteumpok sie. Geukhèn ateueh Beulanda, crup geuteumpok sie. Nyang keujeuet pih takupaih keulayi di mak bahasa Aceh. Pakon geukheun lam seurati Aceh, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, paneuk lôn koh lhèe, panyang lôn koh dua. Tapeugah lam bahasa Aceh, bahasa bangai, bahasa bodoh. Masa nyang paneuk geukoh lhèe, panyang geukoh dua? Nyan beukateupeue nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lôn Bata. Qadhi Malikul Adil Imum Lôn Bata, mantong meutuléh lam buku Aceh. Geupeurintah na katuri Imum Lôn Bata nyang timbak Jenderal Kohler, nyang tembak Jenderal Kohler Imum Lôn Bata. Pat geudong bak kuburan Jamalulai. Ho arah budé u Meuseujid Raya yub bak teupée. Kana meulatang nyan dikeuneuk bom Meuseujid Raya. Geulom seumpat digok-gomé keuneuk bom nyan awai keunong aneuk budé bak dada geutimbak lé Imum Lôn Bata. Maka hana nanggroe nyan nyang maté jenderal keutika prang teupeusan meusidroe pih, keucuali bansa Aceh nyoe ék poh jenderal tujoh droe nyan. Hana nanggroe nyang ék dipoh jenderal meusidroe pih, keucuali bansa Aceh nyoe ék dipoh jenderal tujoh droe na kuburan di Aceh. Hana peugah-peugah, hana cilét-cilét mak. Ha. Qadhi Malikul. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil Imum Lôn Bata, ho ka gata panglima tiban. Cok lada mé u Turki, jok lada keu raja Turki. Cok seunjata puwoe keunoe, nyak taprang Beulanda. Panglima tiban mak peungkhianat bansa Aceh. Geucok lada, geupeubloe, geucok péng langkeh, geujak beubelok bak Beulanda, geujak meunyeurah bak Beulanda. Óh lheueh geumeunyeurah bak Beulanda, Panglima Tiban diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Jangankan sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda diboh pangkat limong neuk bintang jenderal, lam konflik Aceh na teuingat keu nyan. Abdullah Syafi'i na yue mulée geuh sikot 10 miliar. Muzakir Manaf na yue mulée geuh 7 miliar. Gohlom tapeugah Abu Rada, gohlom tapeugah Abu Tausi, gohlom tapeugah Ishak Daud, gohlom tapeugah Daud Paneuk, na lhèe-lhèe M sapo yue mulée watèe konflik Aceh nyan. Leubeh-leubeh lom sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, wajar diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Geukirém surat keu luwa Aceh mak lé Panglima Tiban. Kirém surat. Nyang mé surat dua droe ureueng. Nyang sidroe dari Pulo Jawa, ureueng Jawa. Nyang sidroe teuk dari Beulanda, ureueng Beulanda nyang intat surat keu Qadhi Malikul Adil Imum Lôn Bata. Óh trok surat lheueh geubaca surat lé Qadhi Malikul Adil, mirah geupinyueng Imum Lôn Bata. Pakon? Hana meunyeunang geuh sagai-sagai bahasa lam surat. Kujok lada bak Panglima Tiban, kuyue mé u Turki, kuyue cok seunjata puwoe keunoe dipeungeut kèe. Dipeubloe lada dijak meunyeurah bak Beulanda meulatang asai. Nyoe surat ka kirém keu lôn. Aceh diyue meunyeurah bak Beulanda. Aceh yue peuék beundera Beulanda. Aceh diyue peuputôh hubungan ngon Turki. Na'udzubillah min zalik. Geutanyong bak intat surat nyan, "Kamu utusan siapa?" "Saya utusan Panglima Tiban, Tuan." "Oh, kamu bangsa apa?" "Saya orang Pulau Jawa, Tuan. Saat ini saya tinggal di Belanda, Tuan." "Oh, agamamu?" "Agama saya Islam, Tuan." "Islam? Islam. Ini satu lagi siapa?" "Itu utusan Belanda, Tuan." "Agamanya?" "Agama Belanda." "Oh, orang Belanda, agama Belanda, wajar. Kamu agama Islam, Islam. Berpihak ke Belanda, Tuan." Utusan Panglima Tiban. "Oh, pajan ka balek keudeh?" "Meunyoe ka na idin bak tuan-tuan kamoe segera balek." Preh. Geuék Qadhi Malikul Adil nyang u rumoh Imum Lôn Bata. Rab geutarek peudeueng bak pada. Geutreun geudong di hadapan awaknyan nyang dikarang lam seurati Aceh dua krek. Nyak, kuék u glé, kujak koh kayèe. Nyang paneuk kukoh lhèe, nyoe nyang panyang kukoh dua. Geugrôp Imum Lôn Bata ateueh Jawa Mesrat, crup, crup geuteumpok sie. Geukhèn ateueh Beulanda, crup geuteumpok sie, hai timoh. Maka geukarang lam seurati Aceh, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, paneuk kukoh lhèe, panyang kukoh dua. Pakon mak nyang paneuk geukoh lhèe, nyang panyang geukoh dua, pakon? Karena ureueng Islam didong rot kafé lhèe payah koh. Nyang kafé dong rot kafé wajar. Inoe di Aceh ureueng Islam didong rot kafé, tapeugah beungèh. Tapeugah beungèh, lhèe payah koh. Kon mudah-mudah nyak bak keupeudong Islam meuteumé Aceh nyoe, sagai keu bu u keu eungkôt asab keu keuleumô apui hu keu jalimô. Geukoh sagai liah teuh, geuramah sagai lima teuh geuék ulée. Hana breuh lam Jepang bak keupeudong Islam meuteumé Aceh nyoe. Sagai keu bu u keu eungkôt asab keu keuleumô geutrép roh lam lé geulayu jaroe. Geupot asab ateueh meukat tuboh jamoe, geulayu jaroe geurok hok muka, meunan nyak bak geupeudong Islam ateueh mu Aceh nyoe. Maka dua amanah bak aneuk-aneuk lôn nyang peujabat, bèk ka kutak-katik huköm dan adat di Aceh, musyawarah bak ulama Aceh nyak gét nanggroe.